Hai neuk, hana lé woe peuék layang, tawoe jeuet. Até tawoe peue meukarat sangat. Atra rumoh kon taék cit. Hai kah neuk na reuncana keuneuk ék inoe? Hai hana, dak tawoe jak ateueh. Ateueh kon jeuet cit. Ya, Teungku. Mak, mak, kutanyong hi peue-peue bak droeneuh boh. Soal jika ditanyai orang, ho ka anggota DPR? Jawab bahwa di kantor DPR lah. Soal jika ditanyai orang lagi, kamoe rakyat selama ka wabah taeu ija brok, kamoe rakyat hana jeuet beukeureuja. Ekonomi meukarat, hai bijak saho atau stay at home jikheun awaknyan. Peue anggota DPR na geukalon naseb di kamoe rakyat, treuh minyeuk atau péng atau peue jih nyang jeuet neubantu? Jawab bahwa, Mak. Jawab nyang bahwa saat nyoe hana kamoe bri ulée breueh, manok atau sebagian péng atau laén-laén. Soal ditanyai orang lom, pakon hai Pak DPR hana bantu lé? Jawab bahwa. Bahwa kenapa lagi? Dengarlah dulu. Aku sudah muak dengar. Kenapa muak belum kubilang? Hom aléh pakon? Ka deungoe ilée gohlom béh kupeugah, ka seuôt lé. Oke, Mama, jawab bahwa. Jawab bahwa saja. Karena ka lheueh kamoe bri watée masa kampanye. Di saat nyoe hana lé kampanye, meunyoe kamoe jok péng atau minyeuk di saat lagée nyoe, rugoe that awak kamoe. Karena ka seb kamoe bri awai, hana lé jinoe. Maka, jika ditanyai orang lagi, begitulah jawabannya. Padahai ka lheueh ibi beureuséh watée kampanye. Bri keuh hana ibi lé jinoe. Nyan ka lheueh peugah lé lôn beureuséh nyoe. Awaknyan jinoe tinggai tarek pangkai awai. Pane abi bantuan geutanyoe. Tarek modal lé babeh. Nyan lagée awak kon beutôi lagée droeneuh peugah awak kan? Hai, insya Allah beutôi. Berarti hana peue taharap lé ka lagée nyan. Nyang peureulée bantuan jinoe dua ék tiok ting leumik mah. Maka meunan neuk hai laén pat mantong neuk kue. Pakon lah neuk hai yak tawoe yak ka seupôt yak. That ka teumanyong dah. Gok.